Acha ko chuma nyong bola me ta ba ni nga. Ko Konyak ka samo rang. Phai ma ba ni ba function ma ngai Konyak ka hang lak chinga. Ku ye nga ngai. Sa sau yong ba yo ki ya. Tawa Konyak nga nga saman me mo nang. Alau ba hipak ma tawa full Konyak na meng lak kina sa numan na yop mo cham ke. Executive Secretary woi ba Konyak Pamcham. Youth Secretary woi ba youth. Jing jing ma kapai ba. Ali anong pan bu bang mai sing bu man ba. Convention man ma. Eng kwe tau sang si e sama tui dai te ku. Atau ngau atam cha tau i manang ki. Tau wa, aching ching ai lep ka i la ngau ngau ya. Ang kwe tau wa 25% lep la ka. Tau wa mong ta sang tau ni ya. Line up ang sa first point. Line up ang se i wa tau wa teman na mi e pha wa ya teman na seng yang na menya pa ha tau ye sing. Ang kwe line up ang se i wa sa ang nang bu iman present. Alu atu hangai Longwa ma, Tangyu ma, Monyu ma, hatau mulan sa da line up ang si, aji ja. Tau kai teman line, kadok lan se bu da line up ang si inang bu. Tau jing le, hatau mu bu customary law, hangke chon lak, yese kama, teman hangke jing lak, hatau lilia sa bu ki literature committee yu, bu yang hatau jing le, ju dai dai kai, ano, ang ba ma, ang ya ya bu na meng kama, hatau pen pen yok lak si bu, hatau ki bu. Hatau hangke streamline na meng lak kai, hatau dai kai. Ano, ang balan de hangke nam no lak ke, hatau sa ke, teman muilan de ang jat se mi ilai nang bu kai ma, hatau ang custom, hatau chuan bu man kai si, first point hatau ja, second point ma sa bu ke, kani jaba jaba se ke ka. Tini a, hatau sa ye ji ba ano, hangai ba powder, sa bu sunflower, ye se kama hirion ngaya bai, hatau ka ya, hatau Konyak ka la na ayen ma tui bu yang. Tau jing ne, hatau senga jing yu ma, jim wan de, senga jing yu ang bau, hatau de jam ma, hatau de support na meng i wei, hatau hako go, Konyak ka tong bu, hatau panglak jing ne se, tui ling ha se, sa Konyak pang jim yut e ling nang bu, hatau de senga jing yu, hatau ma jim wan de ang bau, jim bu ei, ano teman muilan hatau jing se, wong nang ling ha se i bu, hatau message ya ta ya se i bu, hatau di teman.